salah satu sayap burung Nuri rusak. Ayo kita obati dia. Burung Nuri ini masih lemah. Ayo kita berikan beberapa obat tetes lagi. Bagus sekali. Burung Nuri ini akan bisa terbang lagi. Pemeriksaan sudah selesai. Dia sudah sangat sehat sekarang. Ayo beri dia makan. Wah, dia sudah siap untuk diadopsi. Menggemaskan sekali. Aku sangat menyukainya. Apa aku boleh membawa dia pulang? Tentu saja. Ayo kita mengenalnya dengan lebih baik. Belai dia dan dia akan senang. Sepertinya dia menyukaimu. Pilih hadiah yang cantik untuknya. Arahkan ke hewan kecil ini dan ambil fotonya. Hebat, kamu adalah pemiliknya sekarang. Tolong rawat dia dengan baik. Hewan peliharaan ini sudah pindah ke rumah baru. Ayo kita bersihkan rumahnya yang lama. Rumah ini terlihat luar biasa. Hewan kecil berikutnya akan senang tinggal di sini. Ayo kita lihat bagaimana kita bisa membantu hewan lain. Mata anak kucing itu mengalami peradangan dan dia terlihat tidak nyaman. Ayo kita obati matanya.
Kutu pada anak kucing terlantar ini membuatnya merasa gatal. Ayo kita bersihkan kutunya. Tubuh anak kucing ini juga terinfeksi. Ayo kita berikan obat tetes. Lihat, anak kucing ini merasa jauh lebih baik sekarang. Pemeriksaan sudah selesai. Dia sudah pulih. Ayo beri dia makan. Menakjubkan, dia sudah siap untuk diadopsi. Apa aku bisa menjadi pemilik baru hewan kecil imut ini? Tentu saja, ayo kita mengenalnya dengan lebih baik. Belai dia dan dia akan senang. Sepertinya dia menyukaimu. Pilih hadiah yang cantik untuknya. Arahkan ke hewan kecil ini dan ambil fotonya. Hebat, kamu adalah pemiliknya sekarang. Tolong rawat dia dengan baik. Hewan peliharaan ini sudah pindah ke rumah baru. Ayo kita bersihkan rumahnya yang lama. Rumah ini terlihat luar biasa. Hewan kecil berikutnya akan senang tinggal di sini. Ayo cari dan selamatkan hewan terlantar. Adopsi hewan peliharaan daripada membelinya. Hewan terlantar telah terlihat di dua area ini. Ayo kita selamatkan mereka. Ikuti tandanya dan kamu akan menemukan hewan yang terlantar. Di mana kelinci itu? Ayo kita mencarinya di semak-semak. Oh tidak, kelinci ini terkena pitam panas. Ayo kita bawa dia kembali untuk perawatan. Ayo kita cari hewan berikutnya. Oh tidak, bebek itu terjebak di dalam genangan berlumpur. Ayo kita buat jembatan dengan tangga untuk mengeluarkannya.
hewan kecil membutuhkan perawatan. Ayo bawa mereka kembali ke pusat penyelamatan kita. Miu Miu, tolong bantu aku untuk memeriksanya. Kamu dapat mengandalkanku. Ayo kita pilih rumah kecil yang cantik untuk para hewan. Mereka terlihat kesakitan. Ayo kita obati mereka. Kelinci ini terkena pitam panas. Panel pendingin akan membantu mendinginkan kelinci ini. Letakkan handuk basah di atas kepala kelinci dan dia akan merasa jauh lebih baik. Ayo letakkan handuk basah di atas kepalanya. Ayo beri dia minum air. Bagus, kelinci itu melompat lagi dan dia sangat menggemaskan. Pemeriksaan sudah selesai, dia sudah pulih. Ayo beri dia makan. Menakjubkan, dia sudah siap untuk diadopsi. Imut sekali, apa aku bisa mengadopsinya? Tentu saja, ayo kita mengenalnya dengan lebih baik. Belai dia dan dia akan senang. Sepertinya dia menyukaimu. Pilih hadiah yang cantik untuknya. Arahkan ke hewan kecil ini dan ambil fotonya. Selamat, kamu sudah menjadi pemiliknya. Tolong rawat dia dengan baik. Hewan peliharaan ini sudah pindah ke rumah baru. Ayo kita bersihkan rumahnya yang lama. Rumah ini terlihat luar biasa. Hewan kecil berikutnya akan senang tinggal di sini. Ayo kita lihat bagaimana kita bisa membantu hewan lain. Kepala bebek terjebak di dalam kaleng. Ayo kita potong dan buka kaleng itu. Tubuhnya juga penuh dengan sampah.
Bebek itu terlihat sangat kotor. Ayo kita mandikan dia. Oh, tidak, kakinya juga terluka. Ayo kita oleskan salep pada kakinya. Bagus, bebek ini sudah bersih dan sehat sekarang. Pemeriksaan sudah selesai. Dia sudah sangat sehat sekarang. Ayo beri dia makan. Wah, dia sudah siap untuk diadopsi. Apa aku bisa menjadi pemilik baru hewan kecil imut ini? Tentu saja. Ayo kita mengenalnya dengan lebih baik. Belai dia dan dia akan senang. Sepertinya dia menyukaimu. Pilih hadiah yang cantik untuknya. Arahkan ke hewan kecil ini dan ambil fotonya. Selamat, kamu sudah menjadi pemiliknya. Tolong rawat dia dengan baik. Hewan peliharaan ini sudah pindah ke rumah baru. Ayo kita bersihkan rumahnya yang lama. Rumah ini terlihat luar biasa. Hewan kecil berikutnya akan senang tinggal di sini. Ayo cari dan selamatkan hewan terlantar. Salah satu sayap burung nuri rusak. Ayo kita obati dia. Burung nuri ini masih lemah. Ayo kita berikan beberapa obat tetes lagi. Bagus sekali. Burung nuri ini akan bisa terbang lagi. Pemeriksaan sudah selesai. Dia sudah sangat sehat sekarang. Ayo beri dia makan.
sudah siap untuk diadopsi. Menggemaskan sekali. Aku sangat menyukainya. Apa aku boleh membawa dia pulang? Tentu saja. Ayo kita mengenalnya dengan lebih baik. Belai dia dan dia akan senang. Sepertinya dia menyukaimu. Pilih hadiah yang cantik untuknya. Arahkan ke hewan kecil ini dan ambil fotonya. Hebat, kamu adalah pemiliknya sekarang. Tolong rawat dia dengan baik. Hewan peliharaan ini sudah pindah ke rumah baru. Ayo kita bersihkan rumahnya yang lama. Rumah ini terlihat luar biasa. Hewan kecil berikutnya akan senang tinggal di sini. Ayo kita lihat bagaimana kita bisa membantu hewan lain. Mata anak kucing itu mengalami peradangan dan dia terlihat tidak nyaman. Ayo kita obati matanya. Kutu pada anak kucing terlantar ini membuatnya merasa gatal. Ayo kita bersihkan kutunya. Tubuh anak kucing ini juga terinfeksi. Ayo kita berikan obat tetes. Lihat, anak kucing ini merasa jauh lebih baik sekarang. Pemeriksaan sudah selesai. Dia sudah pulih. Ayo beri dia makan. Menakjubkan, dia sudah siap untuk diadopsi. Apa aku bisa menjadi pemilik baru hewan kecil imut ini? Tentu saja, ayo kita mengenalnya dengan lebih baik. Belai dia dan dia akan senang.
Sepertinya dia menyukaimu. Pilih hadiah yang cantik untuknya. Arahkan ke hewan kecil ini dan ambil fotonya. Hebat, kamu adalah pemiliknya sekarang. Tolong rawat dia dengan baik. Hewan peliharaan ini sudah pindah ke rumah baru. Ayo kita bersihkan rumahnya yang lama. Rumah ini terlihat luar biasa. Hewan kecil berikutnya akan senang tinggal di sini. Ayo cari dan selamatkan hewan terlantar. Adopsi hewan peliharaan daripada membelinya. Hewan terlantar telah terlihat di dua area ini. Ayo kita selamatkan mereka. Ikuti tandanya dan kamu akan menemukan hewan yang terlantar. Di mana kelinci itu? Ayo kita mencarinya di semak-semak. Oh, tidak! Kelinci ini terkena pitam panas. Ayo kita bawa dia kembali untuk perawatan. Ayo kita cari hewan berikutnya. Oh, tidak! Bebek itu terjebak di dalam genangan berlumpur. Ayo kita buat jembatan dengan tangga untuk mengeluarkannya. Hewan kecil membutuhkan perawatan. Ayo bawa mereka kembali ke pusat penyelamatan kita. Miu Miu, tolong bantu aku untuk memeriksanya. Kamu dapat mengandalkanku. Ayo kita pilih rumah kecil yang cantik untuk para hewan. Mereka terlihat kesakitan. Ayo kita obati mereka. Kelinci ini terkena pitam panas. Panel pendingin akan membantu mendinginkan kelinci ini. Letakkan handuk basah di atas kepala kelinci dan dia akan merasa jauh lebih baik.
Ayo letakkan handuk basah di atas kepalanya. Ayo beri dia minum air. Bagus, kelinci itu melompat lagi dan dia sangat menggemaskan. Pemeriksaan sudah selesai, dia sudah pulih. Ayo beri dia makan. Menakjubkan, dia sudah siap untuk diadopsi. Imut sekali, apa aku bisa mengadopsinya? Tentu saja, ayo kita mengenalnya dengan lebih baik. Belai dia dan dia akan senang. Sepertinya dia menyukaimu. Pilih hadiah yang cantik untuknya. Arahkan ke hewan kecil ini dan ambil fotonya. Selamat, kamu sudah menjadi pemiliknya. Tolong rawat dia dengan baik. Hewan peliharaan ini sudah pindah ke rumah baru. Ayo kita bersihkan rumahnya yang lama. Rumah ini terlihat luar biasa. Hewan kecil berikutnya akan senang tinggal di sini. Ayo kita lihat bagaimana kita bisa membantu hewan lain. Kepala bebek terjebak di dalam kaleng. Ayo kita potong dan buka kaleng itu. Tubuhnya juga penuh dengan sampah. Bebek itu terlihat sangat kotor. Ayo kita mandikan dia. Oh, tidak, kakinya juga terluka. Ayo kita oleskan salep pada kakinya. Bagus, bebek ini sudah bersih dan sehat sekarang. Pemeriksaan sudah selesai. Dia sudah sangat sehat sekarang. Ayo beri dia makan. Wah, dia sudah siap untuk diadopsi.
Apa aku bisa menjadi pemilik baru hewan kecil imut ini? Tentu saja, ayo kita mengenalnya dengan lebih baik. Belai dia dan dia akan senang. Sepertinya dia menyukaimu. Pilih hadiah yang cantik untuknya. Arahkan ke hewan kecil ini dan ambil fotonya. Selamat, kamu sudah menjadi pemiliknya. Tolong rawat dia dengan baik. Hewan peliharaan ini sudah pindah ke rumah baru. Ayo kita bersihkan rumahnya yang lama. Rumah ini terlihat luar biasa. Hewan kecil berikutnya akan senang tinggal di sini. Ayo cari dan selamatkan hewan terlantar.